Pu Thawn Kham in a phuah Zogam aw a cih la pen a chorus pen hih microcontroller mate chip in hong sa ding hi. Tua hong sak nading pen program tawm khat kigelh in ah, tua pen program pen hih dan hi ziau in ah hong sa ding hi, na na ngai uh le. Hih bang a sakna pen, a hih theihna pen a lamdangpi lua zong hi lo. Na theih nop zenzen khak a leh tawm hong gen ning. YouTube khawng ah i et tak ciangin ah ama sak pen a key zon teh E key hi in ah, E key pen start note ah gelh kik ding hi leh amah E key in ah sharp li nei pa, F sharp tawh, G sharp tawh, C sharp tawh, D sharp tawh, tua teng sharp li nei ni in ah. Hih dan a kigelh thei mate sharp li start note. Tua pen hih a sharp li teng en kei phot in ah, hih a tung a gelh vet hi leng hih dan a hong pai ding. Hih dan a kigual hi in ah, hih teng pen computer guang ding hi ziau. In hih key teng pen in ah a taktak frequency kibang lo, a tuam tek ni. In ah hih note a ya in ci leng amah i frequency omna pen hih kim teng, hih sung teng ahi ve. Hih sung teng hi in ah B4 ci ciang a, octave 4 na maw. Hi in ah tung lam deuh li na, amah sensen a B zong amah nam tampi tak om ta, a sensen a om hi in ah. Tua pen amau i frequency tek tawh kituak in ah, ya, gelhsak ding. D, i mang gelh dan D sharp bang ai leh 622.25 frequency maw. Tua dan a gelhsak in ah hih teng bek a kizang hi ziau ai ve. Tua khit ciangin ah a note dan pen aw ging ci a ka gelh pong hi in ah, tua pen gualkhol maw, bang teng gingsak ding, bang teng gual ding, C maw D maw bang teng ci gualkhol. Tua khit ciang hih leuleu a nuai a pen ah bang tan vei sawt ding, tah lang maw, tah lang lang maw, tah khat maw ci. Tua teng a banban a khat tek a ding a gualsak. Tua khit a nuai a program gelh suksak in ah hih teng in gelhsak tak ciang ah hong sa hi ziau maw lo. In ah tua pen khatvei na na ngai kik lai vua le hong sasak zeza ning ei. Lungdam ei le, tua teng hi.